Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Bienvenidos a un nuevo vídeo de mi canal. Pues veréis, si vuestra lavadora está parada justo cuando debería empezar a centrifugar, como a mí ahora, veis que está encendida, pero sin embargo no hace nada, ¿vale? Una cosa que podéis revisar es que no se haya atascado la bomba de desagüe. Vale, en mi caso la bomba de desagüe justamente está aquí debajo. Y entonces, bueno, lo malo es que va a salir bastante agua. Al momento que aflojemos aquí el tapón todo el agua que haya en el bombo pues va a ir saliendo. Entonces, pues bueno, hay que poner algo que sea para que recoja el agua, que sea suficientemente estrecho para que quepa por aquí, para intentar que salga, para intentar que no se nos manche el suelo de agua lo menos posible. Hey, si te está gustando el vídeo, te animo a que te suscribas a mi canal porque así me ayudarás a crecer y a que este vídeo llegue a más gente. Y además es gratis. A ver, la lavadora la podríamos levantar. Podríamos levantarla para meter algún recipiente un poco más grande debajo. Yo lo voy a hacer con este. Bueno, el proceso es bastante sencillo, ¿eh? Una vez localizada la bomba, que en mi caso está aquí justo debajo, pues hay que aflojarla, ¿vale? Y entonces poquito a poquito porque empezará a salir agua. Ir sacando el agua, vaciando esto y así hasta que no salga ni una gota. Y bien, pues una vez que ya apenas sale agua, ya podemos retirar del todo el tapón del filtro de la bomba, digamos. Y aquí dentro, pues nada, ya es un clásico. Aquí, verás, una toallita de estas de la ropa para que coja los colores. Se me ha quedado atascada. ¿Vale? Y eso lo que hace es impedir que gire la bomba y por eso la lavadora no desagua y no empieza el ciclo de centrifugado. ¿Vale? Entonces, bueno, aquí si nos agachamos podemos ver la hélice de la bomba y bueno, ya veo que está completamente desbloqueada. Y bueno, pues nada, ahora volver a apretar el tapón del filtro. Ah, una cosa importante, desenchufar la lavadora antes de hacer esto, ¿vale? Y nada, la volvemos a poner en marcha. Y veis, ya continúa. De acuerdo, pues eso, si os pasa algo así, primero merece la pena verificar que el filtro, o sea, que la bomba de desagüe no esté atascada y ya está. Vale, pues eso es todo. Si os ha gustado el vídeo, pues nada, me alegro.